Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 11 Fevriye. Dan bilten tanto, lakonpannyen Eden Island Development e VJ Construction i avek permisyon gouvernman konble en morso later Providence e ladan i donn gouvernman 27 kare pour bann pti biznis. Lakour Siprenm i rezet demann pour larg lo kosyon sa trwa akize dan sa ka donn fo dokiman e fer trafik imen. Sesel i ofisyelman pran chairman lorganizasyon Il Vanilles, sa lorganizasyon rezyonal ki promouvwar tourizm dan bann zil Losean Endyen. 32yenm sesyon ordiner Lasanble Linyon Afriken i ofisyelman ouver ozordi kot son headquarters, Linyon Afriken, dan kapital Letyopi, Addis Abeba. Bilten an detay, bann kontrakter konstriksyon kategori 2 e bann biznis ki repar bann lekipman lamarin pou byento kapab konmans fer laplikasyon pour ganny en morso later pour zot kapab fer zot biznis. Sa i lo en morso later konble akote Zone 20 Providence ki trouve an montan an alan lo highway pour al airport. Se lakonpannyen Eden Island Development ansanm avek VJ Construction ki'n kolabore ansanm pour konble sa morso later. Zot ti transfer sa later avek gouvernman dan prezans Prezidan Danny Faure bomaten. Sa morso later ki'n fek konble zis an deor Zone 20 Providence i trouve pa tro lwen avek airport. Dan kad sa partenarya ki Eden Island ek lakonpannyen VJ in annan avek gouvernman, plis ki 30 000 met kare lanmer obor Zone 20 in ganny konble. E la, dan kad premye faz sa proze, 27 kare later in demarke ki pou al pour gouvernman. Dan sa 27, en kare pou al pour PUC e sa 26 lezot pou tonm anba lotorite ki zer bann landrwa endistriyel, kot sis ladan pou al anver bann biznis ki ofer servis reparasyon bann lekipman lamarin e larestan pou al pour bann kontrakter klas nimero 2, ki bann kontrakter ki plizoumwen konstri bann batiman ki annan en letaz. Sa bann later i mezir ant 500 a 1200 met kare. E bann antreprener ki kalifye pour ganny en morso later, gouvernman pou pas bay lo la avek zot. Toultan i annan en waiting list, i annan en waiting list substantial. Me selman ler nou ti pe get nou waiting list, nou ti vwar pour dir bann dimoun ki petet pli lontan lo waiting list, ki bezwen plis later, se bann dimoun ki anvi envesti dan konstriksyon, epi bann marine related businesses. Avek sa adisyon ki nou'n gannyen la, fotespere nou kapab rezoud sa waiting list, en pe fer li redwir. Fotespere ki sa bann dimoun i pran sa gran privilez ki gouvernman pe donnen, pour zot kapab agrandi zot biznis e ofer Seselwa en pli bon servis, en pli bon pri. Akoz sa bann later, obviously, pour bann later subsidized. Dan kad sa partenarya sekter prive ek gouvernman, lakonpannyen VJ Construction e osi Eden Island Development ki ti inisye sa proze, in sakenn osi ganny en morso later an deor sa 27 kare. Zisteman, bomaten, direkter egzekitif lakonpannyen Eden Island, Msye Craig Higer, ti ansanm avek sekreter prensipal pour later, Msye Ravi Valmont, ek konseye pour later, Msye Patrick Lablache, ti siny dokiman pour ki sa 27 kare later oubyen Providence Construction and Marine Industrial Park i transfer avek gouvernman. Sa dan prezans Prezidan Danny Faure. Me kote ki lide pour konble sa morso later in sorti e eski gouvernman in met okenn larzan anver sa proze? Non, gouvernman pa'n met okenn larzan dan sa bidze, me selman gouvernman pou kontribye osi pour lenfrastriktir. Sa proze in konmanse ler VJ ti bezwen sorti Eden Island, e nou ti bezwen ed li, facilitate li pour kapab ganny en lot landrwa pour li met travayer e bann materyo konstriksyon. Alor, i ti apros, Eden Island ti apros gouvernman pour gete ki mannyer nou kapab facilitate sa. So, nou ti war pour dir la i en bon landrwa pour konble, e deswit ti annan en lagreman ant gouvernman avek Eden Island pour zot kapab fer konble. E apre, en laranzman ti fer pour ki gouvernman li osi i ganny en pe later lo sa konblaz. Minis Charlette i dir dan sa 4 an depi son konsepsyon, sa proze in pas atraver diferan staz ki lalwa i demande. Diskisyon entans in osi deroule kot gouvernman ti negosye pour li ganny plis kare later ki sa de lakonpannyen prive ti pe ofer o komansman. Zot kote, lakonpannyen Eden Island ek Vijay Construction in dir ki sa i pa premye partenarya ki zot fer avek gouvernman oubyen lakominote e ki dan lefitir sa partenarya pou kontinyen. Lakour Siprem in rezet demann pour larg lo kosyon sa trwa akize dan sa ka donn fo dokiman e fer trafik imen. Letan i ti donn son desizyon, Ziz Burhan ti dir ki drwa pour ganny large lo kosyon anba lartik 18 Konstitisyon i pa en drwa absoli. Nou ava rapel ki en katriyenm akize dan sa zafer i deza deor lo kosyon. Largiman ki avoka premye akize ti servi pour larg li lo kosyon i ki, an akor avek lartik 18(7) Konstitisyon, i annan en drwa pour ganny large lo kosyon, amwen ki Lakour i satisfe ki i annan bann rezon dan sa lartik pour gard li an detansyon. Ki plizyer akize ki'n deza ganny sarze pour lofans trafik imen ti ganny large lo kosyon. E ki Lakour i kapab met bann kondisyon apropriye pour fer sir ki sa akize i vin ankour letan son ka pe pase. Largiman avoka pour trwazyenm e katriyenm akize i ki trwazyenm akize, letan i ti ganny arete lo erport le 11 mwan pase, pa ti pe sove, me ti pe al vizit son manman ki malad. Ki katriyenm akize pe soufer avek dyabet for, e zot osi, Lakour i kapab enpoz kondisyon pour asire ki zot raporte letan zot ka pe pase. Avoka prosekisyon ti obzekte lo baz ki premye akize ti pe okip en pozisyon o konman direkter zeneral ladministrasyon e zestyon bidze resours imen dan Departman Zafer Etranzer, letan i ti komet serten sa bann lofans e letan i ti ganny arete. I ti osi met a latansyon Lakour ki sa premye akize pe fer fas avek plizyer sarz donn fo dokiman ki kont seksyon 339 Kod Penal e osi sarz trafik imen ansanm avek dezyenm e katriyenm akize. Sa sarz anba seksyon 339 Kod Penal i 10 an prizon si trouve koupab, tandis ki en sarz anba lalwa defann fer trafik imen i kapab ziska 25 an prizon e en lamann 800 000 roupi. Alors, prosekisyon i dir sa bann lofans i sitan serye ki sa akize i riske sove. Ziz in osi note ki dokiman ki prosekisyon in prezante i endike ki plizyer dimoun ti enplike dan preparasyon bann fo dokiman ki ti pe servi pour fer trafik imen, e enn sa bann dimoun in aksepte pour vin temwen Leta. Prosekisyon in osi met a latansyon Lakour ki lanket in montre ki sa enn ka ki pa parey lezot ka ki'n deza annan, i travay en group byen organize ki'n azir dan en fason byen organize. Alor, Ziz i satisfe ki i annan ase rezon pour krwar ki si sa akize ganny large lo kosyon, i pou al enterfer avek temwen Leta e lezot temwen ki i konnen. Pour sa trwazyenm akize, prosekisyon ti met a latansyon Lakour ki premye akize avek en lot dimoun ti ganny arete e anmenn devan Lakour Mazistral le 8 mwan pase. Alors, Ziz ti dir ki i annan posibilite ki sa trwazyenm akize ti byen okouran ki annan en lanket, e alor, letan i ti ganny arete erport le 11 mwan pase, i ti pe esey kit pei. Pour sa katriyenm akize ki ganny dyabet, Ziz i note ki son sertifika medikal i date depi 2015. I ava revwar laplikasyon pour larg li lo kosyon pour rezon medikal, letan Lakour i ganny rapor medikal pli resan. Bann pasaze ki ti sipoze vin Sesel sorti Johannesburg, Sid Afrik, Zedi apremidi lo vol Air Seychelles, ki ti bezwen kit son lannmen akoz avyon ti'n delay, in eksprim dezapwentman par lafason ki sa sitiasyon ti ganny zere. Zot dir ki zot ti bezwen asiz anba erport en ta letan san konnen ki pe arive, e osi rankontre en ta difikilte avan ki zot ti kapab ganny met dan en lotel pour pas lannwit Zedi swar. En lot dezapwentman ti ler ki zot ti ariv Mahé pour aprann ki zot bagaz ti'n reste deryer. Lo erport Oliver Tambo, Johannesburg, Sid Afrik, Zedi pase, bann pasaze Air Seychelles ki ti ape vin Sesel, Seselwa konman etranze, ti'n konmans arive boner apremidi pour check-in pour zot vol, me keksoz pa ti al parey ti'n prevwar, ki ti en gran dezapwentman pour bann kliyan. Nou espere, nou espere, nou espere. I annan en lanons ki pase, i dir Air Seychelles ti'n delay tanporerman, me tou sa, tou keksoz pou oke pli tar. Dezyenm lanons i vini, se ki Air Seychelles i delay indefinitely. Nou pa ganny plis lenformasyon ki sa. Apenn si ou tande lo speaker bann lanons ki pe ganny fer. Nou zis konmans mirmire, bann pasaze la, petet en santenn, nou pa asire egzakteman. Me nou pe rod lenformasyon. ki arive, kwa egzakteman? Vre lo screen anler ti'n mete indefinite delay. Mon krwar ki enportan ki nou ganny kominikasyon egzak ki pe arive, parski nou'n espere la ziska mon krwar plis ki 4 erdtan, 5 erdtan ki nou'n la depi ler ki nou'n check in. Nou pa ni war en reprezantan, pa neseserman konn problenm egzak, me desizyon ki'n ganny pran, si avyon pou ale, pa pou ale. Nou'n reste la limbo, lenformasyon pa'n vini. Finalman nou pa pou ale, apre avyon pou al 6 er bomaten, egzak rezon nou pa'n konnen. Nou, nou ti pe rode ankor lekel dimoun ki pe koz avek bann travayer, bann kliyan ki la, silvouple, pour rezon teknik, Air Seychelles in delay, e aswar zot pou reste Sid Afrik, zot pou dormi dan en landrwa petet pa tro lwen airport. Napa, zis mwan, finalman nou end up, nou war nou pe sivre kanmarad. Premye kou nou bezwen desann, ti pou desann deor, pou al rod bis, pou al dan lotel, nou pa konnen, nou al deor, dir non, retourn anndan, nou retourn anndan, nou ariv serten landrwa pou pran en lift, i dir non, non, pa bouze, parski zot bezwen ganny serten lagreman presi avek Air Seychelles pour war si nou pou reste dan sa landrwa. Ben, ti en sitiasyon ki pa neseserman dimoun i kontan. I arive, avyon i pou delay, fot teknik i pou arive, me selman omwen ou met mwan konfortab. Konman en biznesmenn, i fatigan pour sa bann kalite delay koumsa. E apre, bout ki'n en pti pe pli fatigan pour mwan, se kominikasyon, en. Sa gap dan kominikasyon, ki ler sa bann keksoz i arive, nou napa the right strategy pour nou deal ek sa sitiasyon. Akoz dan crisis management, premye keksoz enportan se donn lenformasyon e the right information at the right time. Konman ou pey ou larzan, i annan en kontra ki ou'n fer pour sa dimoun, sa airline anmenn ou lo point A e retourn ek ou lo point B safely. Wi, i arive problenm, me selman ou bezwen go to the extra mile pour take care sa bann dimoun. E sa bann pasaze ti dezapwente ankor letan zot ti debarke Mahé pour aprann ki zot bann bagaz ti'n reste deryer Sid Afrik. Lenformasyon ki zot dir zot ti gannyen sa moman ti ki zot bagaz ti pou vini lo en lot vol aswar. Once ki nou'n arive ankor, nou'n go around, in dir nou vini aswar. I annan dimoun mon konnen ki ti lo avyon Praslin, La Digue. Zot in reste Mahé, nou'n vini. E ler ou ariv airport, ou dir esper tou dimoun fini tir zot luggage, ki bann pasaze ki'n vini, ler zot in clear custom, la nou a vini. E ler nou koste, prezan ou dir nou pa'n vini bagaz ankor. Be konman nou debarke isi airport, lo counter, i donn mwan en papye, i dir mwan sa madanm, se pour sa rezon ki ou bagaz in reste deryer, i lo sa papye. Ler mon lir, i mete, vi ki annan problenm lekipman Johannesburg, pa'n kapab fini fer antre tou bagaz dan avyon, alor nou bagaz in reste deryer. Ler mon pe gete, tir nou sak, dir nou pa pou kapab responsab nou sak, pran nou sak. Me akoz ki ler nou'n trenn nou sak tou sa letan pour anmenn ek nou lotel, zot pa responsab, me se ki ler nou desann, apre nou sak i reste deryer, sak i responsab. Me selman apre nek Dimans ki nou'n nobou ganny nou bagaz. Technical issues i normal, ler nou'n konpran pour dir i annan technical issues, mon pa'n tro konnen egzakteman kwa, be selman mon premye keksoz ki pas dan mon lespri se ki mon sekirite i pas avan. Me sa ki'n en pe pli frustrating dan tou sa la, se mank kominikasyon. En kestyon dan bann sitiasyon parey i konbyen sa in kout Air Seychelles e kwa ki pe ganny fer pour rezoud sa problenm retar ki pe arive lo serten son bann vol en pe souvan. Nou'n kontakte Air Seychelles pour rod plis detay, me ziska prezan zot pa'n dir nanryen. Sesel pou diriz lorganizasyon Ilvani pour en an. I ti pran sa responsabilite avek Mayotte ki ti pe okip sa pozisyon lannen pase. Minis Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Didier Doglé, ki aprezan nouvo chairman, i dir ki atraver Ilvani, i annan bokou bato krwazyer ki'n vin Sesel e pandan sa lannen, Sesel i oule met lanfaz lo tourizm de kalite e devlop en lendistri tourizm ki soutenab. Toute l'association sera à vos côtés. Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé, i apartir ozordi pran rol chairman lorganizasyon Ilvani. Sete ansyen chairman sorti Mayotte, Ibrahim Ramasani Swabahadin, ki ti pas paviyon avek Minis Doglé. Pandan sa dernyen lannen, Mayotte ti pe azir konman chairman. Ilvani i sa lorganizasyon ki promouvwar tourizm dan bann zil Losean Endyen. 10 an pase, bann profesyonnel lendistri tourizm sorti Moris, Madagaskar, Mayotte, Komor, La Réunion, enkli Sesel, ti realize ki meyer fason pour promouvwar tourizm e vann bann zil dan bann marse touristik enternasyonal, se zot menm ki devret pe fer li, e se la ki Ile Vanille ti komanse. E sa non vanir oubyen lavanir an Kreol, i vin apre sa plant ki trouve dan tou le sis zil. I fer trwazyenm fwa ki Sesel i pran tyermenn pandan sa plis ki 9 an legzistans. Enn bann gran lakonplisman Ile Vanille i logmantasyon dan lakantite touris ki voyaz lo bato krwazyer. Sa bann dernyen lannen, Ile Vanille i met lanfaz lo touris bato krwazyer e Minis Didier Doglé in dir ki pandan son manda, Ile Vanille pou entansifye promouvwar bann zil konman bann destinasyon touristik pour bann bato krwazyer. Nou pou kontinyen annan en prezans ase for dan bann lafwar kot bann cruise ships i prezan, pour kapab ganny zwenn bann sef ki ansarz sa bann cruise ship, pour nou kapab kontinyen vann nou larezyon. E anmenmtan, parey mon pe dir, nou'n diskite longman lo sa zafer cruise ship, bann lenpak ki kapab annan socially, environmental, avek ekonomik. E sa osi nou dir pour dir fodre fer bann letid e rod bann lenformasyon ki pli konkret, ki dan en fason ki nou kapab pran bann pli bon desizyon a lavenir. Menm si bann manm pe demann plis touris, lenpak touris lo lanvironnman i enn zot konsern. E Sesel i oule viz ver en lendistri touris soutenab. Nou, nou pa le plis bato. Nou krwar pour dir pour le moman Sesel in preski zwenn sa optimum. Sa ki nou, nou enterese avek, se ki nou le ganny plis avek menm kantite touris. Akoz pour nou, sustainability ouswa devlopman dirab i kle pour Sesel. Akoz Sesel pa enterese avek en ta touris zis vin ranpli Victoria, apre zot ale mont lo zot bato, zot manze, epi zot ale, ki nou, nou pa ganny gran keksoz avek. Sa ki nou, nou enterese, se ki nou ganny en nonm touris ki enteresan, but at the end of the day, sa retonbe ki antre dan lekonomi Sesel i fer sans. Dan zot diskisyon, Mayotte ek Komor i oule antre dan marse Lazi pour anmenn plis touris dan zot pei. En marse ki Sesel pe deza fer ase byen. Par egzanp, lannen pase, ti annan 69 984 touris sorti Lazi. Me Minis Doglé i dir ki ankor annan bokou travay pour fer pour atir plis touris sorti dan sa rezyon. Nou pli gro problenm se ki nou napa bann direct flight ki sorti Lazi. Apard ki Air Seychelles ki al Mumbai, epi i annan Sri Lankan Airline ki vin Sesel. Sa ki mank nou se ki petet ti ava annan airline ki al ziska Beijing, bann landrwa koumsa, ki kekfwa nou ti kapab pick up avek market Zaponnen, Sinwa, avek Sid Korea. Menm si konsep Ile Vanille se pour ranforsi aksyon touristik, sirtou an sa ki konsern transportasyon e partenarya dan bann zil ki manm Ile Vanille, pri tiket avyon pour vwayaz ant bann zil i reste touzour en konsern, e sa se tiket i ankor ser. Minis Doglé i dir ki Ile Vanille napa gran keksoz ki i kapab fer pour konvenk bann laliny aeryen pour fer desann pri tiket. Bann pri ki ganny deside, i ganny deside normalman par bann avyon aeryen. E bann avyon aeryen, i bann commercial desizyon ki zot fer. Si pa pey zot fre, zot pa pou ale. Epi depandan konpetisyon, certain places, ou kapab war pour dir pri en pti pe pli o, ouswa menm pandan serten peryod dan lannen. Ou kapab war pour dir pandan letan ki annan vakans, kekfwa pri pli ser. Me zour napa vakans, ou pou war pour dir pri i tonbe. I bann stratezi ekonomik ki bann airline i servi. Nou, nou ankouraze ki bann pri i rezonnab, ki dan en fason ki plis dimoun i kapab vwayaze. But at the end of the day, se sa management airline ki pran bann desizyon, ki mannyer zot striktir zot bann pri pandan lannen. Travay renovasyon e lagrandisman lotel Sainte Anne Resort and Spa i ekspekte terminen an Oktob lannen prosen. Menm si sa lotel ti aret son bann operasyon an 2017, se selman mwan pase ki travay renovasyon in komanse. Depi son louvertir an 2002, Sainte Anne Resort and Spa in annan kapasite pour deservi anviron en santenn kliyan. Sa i akoz sa lotel ti annan zis 87 lasanm. La, avek travay lagrandisman, sa lotel i ekspekte annan en total 295 lasanm, ki 208 an plis ki deza egziste. Sa pou fer ki nouvo lotel Sainte Anne pou dezyenm pli gran lotel isi Sesel. which is good news for STB and all the DMCs and all the foreigner tour operators, because they all complain about room missing in Seychelles to sell, and they refuse guests because they don't have no more beds on the island. So now they will have this opportunity to have a large hotel, so they can respond positively to all the guests they want to come to here. An tou, lakonpannyen Beachcomber, ki propriyeter sa lotel, pe envesti plis ki 84 milyon dolar dan travay renovasyon ek lagrandisman. Se lakonpannyen konstriksyon Vijay ki pe fer sa bann louvraz. Dapre Msye Sabri, se lakonpannyen Franse, Club Méditerranéen, pli mye koni konman Club Med, ki pou zer loperasyon sa nouvo lotel. Club Med pe zer plis ki 70 lotel atraver lemonn. So now they come into Seychelles and they have a very high standard of clients. It's all-inclusive hotel. So I think it's gonna be very good for Seychelles and very good for Sainte Anne Island. Msye Sabri in dir ki menm si Club Med ki pou pe zer bann loperasyon nouvo lotel Sainte Anne, sa lotel pou reste propriyete lakonpannyen Beachcomber. Avek sa bann nouvo travay ki pe ganny fer lo sa lotel, Msye Sabri i dir ki zot pou bezwen anviron 450 travayer pou kapab fer sa lotel fonksyonnen. We need 400 people at least to come and work here. So this is a good thing. And we will definitely, as we used to have staff on Sainte Anne before closing. So all the staff of Sainte Anne, they will have the priority to come back if they want to join the next opening in 2020. Nouvo lotel Sainte Anne i ekspekte ouver son laport an Oktob 2020. Minis Ledikasyon, Madanm Joanne Simeon, i dir ki depi Zanvye sa lannen, nouvo striktir gouvernans o nivo minister e osi o nivo bann lekol pou donn zot plis lotonomi in vin an fors. Madanm Simeon ti pe koz pandan konferans lapres sa minister semenn pase, kot in adres bann lakonplisman pandan lannen ki'n pase e osi bann target pour sa nouvo lannen 2019. Sete ver lafen premye trimes lekol 2018, mwens ki en an pase, ki Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Madanm Joanne Simeon, ti pran sa portfolyo. Pour sa konferans de pres, Minis Simeon ti akonpannyen par son bann sekreter prensipal, son bann konseye spesyal e osi konsiltan. Ler i ti pe lans sa konferans, Minis ti fer rapel ki ledikasyon i en responsabilite partaze e ki manda son minister se ledikasyon e byennet bann zanfan. I dir ki bokou bann gran lakonplisman sa minister okour lannen ki'n pase i bann travay ki ti'n deza konmanse anba gidans son predeseser, Minis Joel Morgan. Parmi se devlopman en plan stratezik 2018-2022 ki ekspekte lanse byento. Nouvo polisi e stratezi nasyonal pour devlopman resours imen, osi pour en peryod 5 an, touzour ant 2018 a 2022 ki ti lanse lafen lannen pase, revizyon Scheme of Service pour bann ansenyan ki ti vin an fors an Zilyet lannen pase, avek bann nouvo incentives ki pa zis finansyel, e osi en nouvo striktir lorganizasyon e gouvernans depi o nivo Minister Ledikasyon ziska dan bann lekol. Lo sa kote, o nivo minister, i annan letablisman en nouvo divizyon pour ledikasyon teknik e vokasyonnel, kot etidyan depi nivo S3 pou kapab swazir ant sa kalite ledikasyon e ledikasyon akademik. Par egzanp, pour lo kote bann sant profesyonnel, sa in avans en pe plis, e zot annan en sistenm boards, OK, ki zot meet, ki zot diskit, an zeneral, management, students issues, et cetera. E lyez avek lakominote osi, ki mannyer zot kapab ganny sipor pour zot lenstitisyon. Me pour bann lekol, nou pe ankor pe prepar nou bann head teachers pour zot osi kapab annan sa devolution of responsibilities. Nou pe donn zot sa training avek lespwar ki zot a kapab pti a pti annan zot lotonomi. Eski sa striktir lekol ki annan i pou kapab ed sa lekol pour li kapab pran sa bann responsabilite ki nou, nou pe dir, nou pe koz delineation of responsibility, kot serten konponan, par egzanp, resours imen, i pou tonm lo nivo lekol, kot budget management, i pou tonm osi kot lekol. E savedir sa head teacher li, i pou bezwen annan petet en pe plis letan dan son lanmen pour li kapab fer sir ki tou son bann keksoz i pe marse dapre sa delineation of responsibility ki nou pe koze. Sa lannen ankor, bokou lanfaz pe mete lo ledikasyon o nivo pti anfans e primer. Sa i enkli nouvo standar ki pou etabli pour bann daycare e lakres, ek en polisi pour fer bann pti zanfan ki zot performans pa satisfezan kapab repet laklas. I osi annan en progranm formasyon ki ti lanse an Me lannen pase pour plis ki 200 ansenyan primer, depi nivo pti anfans oubyen lakres ziska nivo P6. Sa kour part-time pou al pandan 3 an e i pe fer an kolaborasyon avek SITE e plizyer liniversite e partener lokal e osi aletranze. Zanmen deza annan en ositan gran group ansenyan ki pe swiv training at a particular time. Nou annan training, pti group ki nou'n anvoy kot NIE, 30 ansenyan, 40 ansenyan isi, me sa lannen pour nou annan, pour 2018, pour nou annan en group 200 ansenyan ki nou pe anvoy devan pour zot kapab ganny zot skills neseser pour zot retourn dan nou lekol e ed sistenm. Mon war sa i en gran lakonplisman pour nou. E prezan nou pe ekspekte ki at the end of the training, zot tou, zot a kapab donn nou en bon rezilta. I osi annan lezot nivo formasyon ki pe fer pour lezot ansenyan e direkter lekol, ziska nivo masters pour bann dirizan dan ledikasyon. Tousala i bann partenarya ant bann lenstitisyon nasyonal e enternasyonal. Sa lannen i osi ekspekte annan lansman en konsey pour bann ansenyan Sesel, e ver lafen sa lannen, Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen pou retourn ankor ver lakominote atraver bann miting rezyonal. An sa ki konsern bann rezilta legzanmen, Minis Simeon i dir ki malgre bann amelyorasyon ki'n annan depi dan rezilta bann legzanmen nasyonal depi nivo P6, osi byen ki dan rezilta legzanmen enternasyonal ziska A-level, son minister pa pou zanmen satisfe avek rezilta. Mon pa pou zanmen satisfe avek rezilta legzanmen ziska ler ki nou target ki nou'n set pour nou bann marmay, pour rezilta nou marmay, i achieve. Me mon annan en pti lankourazman, nou annan en lespwar, akoz nou'n vwar pour dir i pe improve, rezilta pe improve. Nou annan en konparezon ki nou fer over the years, e ki nou'n vwar pour dir i annan improvement dan serten size, langaz, matematik, whatever, ki nou'n vwar pour dir i annan en amelyorasyon. So nou dir dan nou menm, ben nou lo bon semen, annou met en pe plis zefor ki nou a kapab ganny pli bon rezilta. Pour nou bann ansenyan, mon konnen i pa fasil, pe kontinyelman ankouraz zot pour zot kapab donn en pe plis. Nou pa 100% kapab donn tou sa ki zot bezwen. Me selman si ou pe gete resours pour laprantisaz, over the years, in improve en kantite. Konmela nou bann marmay i annan the latest in terms of education resources. Si zot servi li byen, zanfan at all levels now, ki atraver nou laptop scheme, i kapab annan en laptop. Nou konnen pour dir nou annan mankman ansenyan, me selman a lenteryer nou lekol, menm lo nivo headquarters, nou pe ede, nou pe ed lekol. Kot dimoun dan headquarters i ale, i al dan lekol pour donn en pti pe sipor, akoz i vwar pour dir son mankman teachers petet en pe plis ki the other school, nou se, dan en particular subject nou fer. 17 zanfan sorti dan kat diferan fwaye lo Mahé in ganny sponsor pour swiv laklas franse pour en an kot Alliance Française. Sa i en donasyon Melvin Jones Fellows, en brans dan Lions Club. Prezidan Melvin Jones Fellows, Rogers Mathur, ti remet en tyek lavaler 51 000 roupi avek direktris Alliance Française, Emily Moutou, pour pey sa bann kour. Sa prezantasyon ti deroul kot Alliance Française menm, dan prezans sa bann zanfan ki pou benefisye. E sa bann zanfan i aze ant 4 a 6 an e zot sorti dan Foyer de la Solitude, Foyer de Nazareth, Vilaz Prezidan e Sainte Elisabeth. Zot pou kapab swiv sa bann kour franse apre ler lekol oubyen dan sanmdi. Sa donasyon i anliny avek moto Lions Club pour sa lannen, ki Zenn i nou lavenir, e Prezidan Lions Club, Deram Sharma, i dir ki zot kontan pour ed sa bann zanfan aprann sa senkyenm langaz ki ganny koze plis dan lemonn. Cette catégorie, pour nous, c'est une chose qui tombe dans la catégorie de jeunesse. Alors, parce que nous avons déjà fait projet pour diabète, pour la vision, pour l'environnement, Mais nous allons faire le prochain projet de cancer, mais nous n'avons jamais pu faire quelque chose pour la jeunesse. So, alors, c'est la première fois que j'ai reçu une chance grâce à l'Alliance française de Seychelles et nous avons accepté avec bon cœur. Bann responsab sa bann fwaye i dir ki zot apresye sa donasyon akoz ledikasyon pou ed sa bann zanfan pou depan lo zot menm ler zot kit fwaye. Se Alliance Française ki'n rod finansman pou sa bann zanfan. Comme il s'agissait beaucoup d'enfants, nous étions très heureux qu'ils viennent dans nos cours, mais malheureusement, nous ne pouvions pas tous les accepter gratuitement. Ça aurait posé des problèmes avec les autres familles qui payent pour les cours. On espère que si leurs résultats sont bons et qu'ils sont toujours aussi motivés pour apprendre le français, moi, je n'ai aucune inquiétude qu'on trouvera encore des parrains pour qu'ils puissent continuer. 32yenm sesyon ordiner Lasanble Linyon Afriken in ofisyelman ouver ozordi kot headquarters Linyon Afriken dan kapital Letyopi, Addis Abeba. Chairman sortan Linyon Afriken, Prezidan Rwanda, Paul Kagame, ki ti ofisyelman ouver sa rankont, kot Vis Prezidan Vincent Meriton pe reprezant Sesel. Tenm pour 2019 ti osi lanse pandan sa sesyon. 32yenm sesyon ordiner Lasanble Linyon Afriken in ofisyelman ouver ozordi kot headquarters Linyon Afriken dan kapital Letyopi, Addis Ababa. Chairman sortan Linyon Afriken, Prezidan Rwanda, Paul Kagame, ki ti ofisyelman ouver sa rankont. Tenm pour 2019 ti osi lanse pandan sa sesyon. Tenm i lannen refizye, bann ki ti'n deplase, ki'n retourn se zot, e bann ki'n bezwen deplase dan zot prop pei, ver solisyon dirab pour deplasman forse dan Lafrik. Dan sa rankont, ti annan lanons ki nouvo chairman Linyon Afriken, Prezidan Lezip Abdel Fattah al-Sisi, pou ranplas Prezidan Rwanda, Paul Kagame. Dan sesyon, bann dirizan Afriken diskit plizyer size enportan, parey reform enstitisyonnel sa linyon, leta sekirite ek lape, e osi progre dan enplimantasyon bann gran proze dan kad azanda Lafrik ziska lannen 2063, e osi zonn komers lib pour Lafrik kontinantal. Vis Prezidan Vincent Meriton, ki pe reprezant Prezidan Faure kot sa rankont, in eksprim lakontantman konsernan progre ki'n annan dan kad proze azanda Lafrik. I ti dir ki sa i montre zefor kontinyel ki pe fer dan kad sa prosesis e langazman bann leta manm pour realiz sa lobzektif, e ti reafirmen ki Sesel i angaze anver realizasyon sa proze. E in demann bann leta manm e Komisyon Linyon Afriken pour asire ki i annan resours neseser pour finaliz travay dan sa domenn. Toudmenm, in dir fodre ki enplimantasyon bann plan entegrasyon kontinan Lafrik i devret realis e pa enpoz bann limit letan ki pa rezonnab. Vis Prezidan Meriton i dir fodre konsantre lo bann langazman aktyel pour kapab finaliz zot. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Lakonpannyen Eden Island Development e VJ Construction i avek permisyon gouvernman konble en morso later Providence e ladan i donn gouvernman 27 kare pour bann pti biznes. Lakour Siprem i rezet demann pour larg lo kosyon trwa akize dan ka donn fo dokiman e fer trafik imen. Sesel i ofisyelman pran pos chairman lorganizasyon Il Vanille, sa lorganizasyon rezyonal ki promouvwar tourizm dan bann zil Losean Endyen. E 32yenm sesyon ordiner Lasanble Linyon Afriken in ofisyelman ouver kot son headquarters, kapital Letyopi, Addis Abeba. E vwala, bilten i termin la pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.